Ani bukhani kostono kebo nukia. Ani bukhani kostono kebo bujiya. Sudo ishor shimino ano kosto tek tokai tongmani nugo. Ani manijak makhangni kulogo kapjak mokjak makhangse abo kebo saimaya je nuknai ano manijak nuknai bukha bisingo se kosto ngai dong abo kebo saimaya je kapalo kalainai bo simino saimanai bosuk bukha bisingo khamproi dong kanai gini kebo kalifuru saijong chirigai kabo asiyogya o bukhani dukhuro horo thopru muitu manai nono ang besuk kap nang ano yakar kalangmaro nokni ama afa khanana kiriwi saijong no hor kuthugo bukuk muthubi kabo omukol ni mukti rok yormang kobong thaija sipayo nang bai kok samaro call record khanawi o bukha phatina nayo saijong no ajogi kabo ang mokol mukti yore bukhano ashakhe khamri kalangkha abute bogui maya